horas madihita saluhutna. Say Tuhanima mangalehod damena dihita saluhut. Barita na ulin Jesus Kristus mangihuton na badia Mateus. Asa dunglaon na sida, Roma surusuruan ni Tuhani, di ida si Joseph dinipina na madok tu ibana. Hehe mahong, buwa madadanaki rap dohot inanay, mapors mahamu tutano Misir, disi mahamu jolo, pay maromu se hatakku, ay nanayang luluan ni si Herodes doda danaki, asa bunuon na. Jadi hehe maibana, di buwa madadanaki rap dohot inana borngini, mapors tutano Misir. Laos disi manasida, pay mamate si Herodes, asa jupang nanido ni Tuhani, marhite siyan panurirang na namadok, siyan Misir do, ujo anakki. Asa dung mamoto si Herodes, naong di pautoto akka parhapistarani ibana, tarima si tutuma ibana, disuruh ma tu Bethlehem do tu sadok luat na humaliangi akka na mamunui nasa danak bawa na marumur 2 tahun rodi akka na mekmet siani obar tutikki naong nirisihan na sian akka parhapistarani. Disima jupang hatani panurirang Jeremia namadok. Tarbigido di hutarama suara partangison dohot angguk badar. Dianggu kisi Rahel do yanak konay. Dang olobe apulon ay nungasun siap nasida. Songonima barita nauli ni Tuhan. Akadamang dainang dongan saporsyaw na hinakolongan. Sadarion di bagasan huriyatta, tapes tahod do danak na badiya, nagabi martir, ima akadadanak siyan luat Bethlehem, na mate ibunu Raja Herodes. Marumur 2 tahun, rodi akan naung mekmek sianido akadadanaki. Jalan nasomanad da Jesus dope. Alay akadadanaki, nung nga mangalehon hosana bayan kaluaw di Jesus. Siyan mulana dinapajupang si Herodes dohot akka parhapistarani, nung nga adong tahina law mamunu Jesus di si ibege ibana hatutubu raja si palua siyan Bethlehemi. Jalalam gabi marsigorgor rimasna, ala naong di pautoto akka parhapistarani ibana. Gabi disuru mamunu sude akka danak na adong di luat Bethlehem. Alay, dang sakap ni si Herodes tahe na saut. Malua do Jesus siyan rimas ni si Herodes. Di buwan si Joseph do Jesus dohot inanay, mapurus tu tano Misir. Mapurus tu tano Misir, paingot to kita, di haluaon bangso Israel, siyan parhatubanon na diuluhon si Musa. Jesusima Musa na baro, na mabuan haluaw dihita siyan parhatubanon ni dosa. Alani ido, boy dohonon, akadadanak na badia siyan luat Bethlehem na mati gabi martiri, sadatadda haluaw di Jesus siyan rimas ni si Herodes. Akadamang dainang dohot akadongan sa porsyaw. Barita nauli na tatangyon nakin sa sitong na. Pakhokopon ni akadadanak na badia na gabi martiri, lao paingotok kita, asahitape, rade, manghokopon dirita tu Kristus. Asa mangulu Kristusi di bagasan dirita, jala dirajaina madirita. Ditugihod duhita asahitape,
mamunu akalate ni rohatta, gijang ni rohatta, doho mabalokon, akapatujolohon lomo ni rohan, dohot hagiot ta, sian apala lomo ni roha dot hagiot ni dipata. Amin.